Нохчийчуьра политикан мухӀажар Умаров Мамихан Австрехь вийна аьлла, шеконашца Нохчийчуьра схьаваьлла Ахтаев Сарали а, Магомадов Салман а лаьцна. Кавказ.Реалиига бина цунах лаьцна хаам Европерчу цхьайолчу диаспорерчу хьостано. 2002 шарахь веана хилла 47 шо долу Ахтаев Европе, ткъа Магомадов 2004 шарахь. МухӀажарийн статусехь вара и шиъ. Билггал хууш дац Нохчийчуьрчу Ӏедалхошца уьш боьзна хиларх. Амма къаьсттина Хьалха-Мартан тӀерачу антитеррор центрехь Магомадов болх бина хиларх аьлла дийцина цо шен къамелехь. Шоьтан дийнахь Вена-гӀалина гена йоцучу Герасдорф бай Венехь вийра нохчийн блогер, вевзаш воцучо коьртах герз тоьхна. Зуламхо лаьцна полицино Линц-гӀалахь. Оцу юкъанна Нохчийчохь еллачу 23 шо долчу Умаева Мадинин гӀуллакх талламан комитетан куьйгалхочуьнга Бастрыкин Александре тергоне эца аьлла дехар дина Мемориала, Amnesty International, Гражданское содействие, кхийолчу бакъонаш ларъяран организацеш. Мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана цуьнан яларан хьокъехь динчу къамелаша эксперташна, тешашна тӀеӀаткъам барна кхоьру шаьш, боху кехатан авторша. Маршо радионо яздина ма-хиллара, мангал-беттан 12 долчохь Гуьмсехь елира 23 шо долу Умаева Мадина. Буьйсанна дӀайоьллинчу Умаева Мадинин эксгумаци яйтира талламан комитетан сацамца а, йоӀ-ненан тӀедилларца. Нанна Давлетмирзаева ХутӀматана хаа лиира, мича бахьанашца елла шен йоӀ, иза дӀайоллар сихдарна. Гуьмсехь шина агӀонан нах вовшахтоьхначу Кадыровс дӀахьедира, йоӀ йина аьлла цхьана а кепара тоьшаллаш ца хиларх. Къилбаседа Кавказехь тӀаьххьарчу дийнахь-буса пхи пациент велла коронавирусан инфекцица хилла. Кхин 390 стагаца ун къаьстина. Эпидеми ца яржийта Ӏалашонца кхоьллинчу оператив штабан зерашца Дагестанехь велла шиъ, Ставрополь кӀоштахь, ГӀебарта-Балкхаройчохь, ГӀалмакхойчохь кхелхина цхьацца. Верриг Къилбаседа Кавказехь 819 дархо велла COVID-19 вирусах. Къаьстина дукха бу коронавирусан ун даьлла нах Ставрополь кӀоштахь, 90 стаг.